Turiko turaraba ibisagara byo ngaha mu gihugu cy'u Burundi, turabona umurindi biriko biraguka ko, ariko turavye kungene vyubakwa umengo nta ukurikirana. Mu misi yeze twarigeze kubona bariko barasambura inzu z'abenegihugu kugira batunganye ibisagara neza. Mbega muri CNDD-FDD ico murakibona? Mbega muravye utunenge mudushira kuri bande? Mufasha gute kugira ngo mu gihugu hubakwe ibisagara bimeze neza, inzego zibijejwe zishobora guha amazi n'amatara vyoroshe? Nigeze kuba ndakivuga cyane, turiko turaraba imiji yacu ya Kayogoro, ya Mabanda, iyi miji nyene yagiye iriyadukiza, dusanga abantu kandi ingorane zabaye nari twabivuze, ugasanga ahantu hose bariko baragira imiji nahamera, ahatamera haba ari impande, mugaca buba ku muji ahamera, hagaca hasigara ahatamera. Aho twavuga tuti iyo bari imbono nziza nka Kayogoro bari kubishira iborera, hariho ahantu hari ubugaragwa iborera, hajya naho hamera tukaba tuharima. Urumva rero ni imiji iriko iraduga kandi myinshi, nka muri mu ntara turimo ya Burunga, uhereye Igiharo, ariko araduga, sinzi ko ari ku Giharo nuko ari hepfo ku Rubaho, uje Imuzye wabaye umuji, muri Sosumo umuji, uduge mu Rutana umuji, ugiye Matana, ukaca Bururi, ukaca mu Rumonge, za Kigwena zose ko zaba imiji. Ahantu henshi habaye imiji mugabo mu kajagari. Ico mwabajije nico gituma ari kucicarira tukaraba.